zoo os, nram no ces yog peb lub tshav pob na. Peb nyob teb chaws Nyab Laj nyob ntawm lub Mws Ntxas Tij Diam Npiaj na. Nram no yog peb lub tshav pob, peb nyob tshav pob nyob txog pem toj siab lawm. Hmoob coob heev li na. Hnub no ces peb ob peb lub zos tuaj koom ua trò chơi pab qos pab khaj ntawm no thiab na. Ces lom zem heev li na, Hmoob coob tshaj plaws li os lawm. Xyoo no ces muaj 30 dhia lawm ces Hmoob coob tshaj plaws na. Coob dua tshua tshua xyoo li os. Ob peb lub xav koom thiab ces coob tshaj plaws na, lom zem tiag tiag li. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj, lom zem tshaj plaws li na. Tshua tshua xyoo ces muaj kab mob ces lawv tsis pub dhia pob li na, tab sis xyoo no ces lawv pub dhia pob, xyoo no tsis muaj kab mob li ces lawv pub dhia pob, xav tias Hmoob coob li coob xwb na. Nram no ces yog npawg Tooj na, npawg Tooj tuaj txog nram peb lub tshav pob no thiab ces ib co nrog thaij duab na yom, ib co lawv npawg Tooj cuag dab tsi xwb os. Npawg Tooj mus pem ces mus pem, npawg Tooj mus ntxav ces mus ntxav xwb. Ib zaug no npawg Tooj mus txog nram no na, npawg Tooj mus tsev na. Kuv tuaj qab ces kuv thaij tsis tau ces ib zaug no npawg Tooj twb mus txog ntxav lawm na, coob li coob xwb os. Sab tid los muaj, sab tom no los muaj na, Hmoob coob tiag tiag na. Txoj kev no tid, txoj kev mus dab dab puag tim ub no na. Puag tim no ces yog txoj kev peb mus tsev na. Hmoob coob tshaj plaws na, no txog tim puav leej lawv ua tsev mus haj tag nrho xwb na. Xyoo no thiaj yog xyoo lom zem tshaj plaws txhua txhua xyoo na, lom zem dua txhua txhua xyoo li na, lawv coob tiag tiag li. Ntawm no ces npawg Tooj yuav mus tsev ces ib co saib npawg Tooj mus tsev xwb na. Ib zaug no ces lub tsheb ntxas no yog npawg Tooj lub na, lawv tseem tab tom mus yuav mus tsev lawm na. Lub tsheb no mus txog ntxas. Coob tiag tiag li lawm. Npawg Tooj lub tsheb na, npawg Tooj lub tsheb, npawg Tooj mus.